väiksema koosseisuga loo, et siis õpetada natuke võitsemalt, et siis Moona õpetatud kringelle. See on Polska taalarnas Rootsimaal. Mul juhtus sellega niimoodi, et esimese päeva õhtul mängisin seda jämmit ja siis Kadri ütles, et seda peab küll õppima. Ja siis järgmine asi, mis ma märkan, on, et minu nime on Kavas ja ma õpetan seda tervele orkestrile, see on viiuli lugu. Et see oli veits keeruline, aga väga hästi said hakkama. Aga Kadrit ennast ma ei näinud seal trennis, nii et ma ei tea, tore igatahes.